Үтүө күнүнэн убаастабыллаах нэһилиэгим олохтоохторо! Аан дойдутааҕы аҕам саастаахтар күннэринэн аҕа көлүөнэ дьоммутугар Акана нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын, нэһилиэк депутаттарын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Төрөөбүт дойдуга муҥура суох бэриниилээх, туруу үлэһит аҕа көлүөнэ дьон баар буолаҥҥыт, олохпут уйгута түстэнэн, үүнэргэ-сайдарга укулаат ууруллан, билиҥҥи көлүөнэлэр эйэлээх, дьоллоох олоххо олоробут. Үтүө олох туһугар биэрбит сыраҕытын-сылбаҕытын сыаналыыбыт, эһиэхэ дириҥник махтанабыт. Доруобайдык, этэҥҥэ сылдьаҥҥыт, өссө да өр сылларга сүбэ-ама, дурда-хахха буола сылдьыҥ. Дьоллоох, доруобай буолуҥ.